Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Abana alekula bemfwa fefine tubana kamukebele ah, badadi nane mukandetereko chiliule chimwe akakulu kebele aine mukandele kuja kufinga fibili mwana ne mukwata amaule chaku kanshi ni basolona ninshi ubufumu bwa kwa Lesa tabulekula efyo ifi ifyupo filepwila ubufumu bwa kwa Lesa tabulekula nabutola ishe ntubombeshe tube pa makufi cila muntu asuminishe Lesa asekwile baletile musambo utwala bala utungwila no kutwalisha ukatwalisha Yesu emwangashi wine wine nomba ushitwala bakakontola so nabwelela mu mayanda emo tulefuma indupwa shesu shalaba ishakanshiwa nga chakoba ati bamayo batata n'abana basuminisha obufumu bwa kwa Lesa okula mu bumi bwabo nekile ekisikana ngo ni mu Zambia abaletuteka ifi balecita filelanga ifitwalo fya bufumu bwa mulwani fya mfimfi fya kulaya pang'anda po shikofu ekala wamukomela tawangile mu ng'anda yobe nakapokola wamulolesha balemunika fye wabumfwila oluse munjele kula chimwe neshiwi lya Mungu lwaini ushe mukanye ng'anda yandi yoto wabikepo nangu ni wanungwe mwe bana ba mfumu tulakwata ama memorial abaya mukupepela muli ya Cathedral Anglican bantu bashakwata ama church 1 2 abakwata utuma church utuno imyaka yonse iyi lelo bafwile abene basata tulakwata memorial mwanifwa nafwe bali kundwa twise kunani muli ka cathedral kenu awe tapali aba abakenye bakateka na bantu babo nombo kuyakanya shikofu na abakristiani kilesokolola imfimfi yaba mu mitima yabo elo okutinya eklesia mune kili kwati ubuteko obu entantiko bakwete fye balishile muno mundola sandeyo mundola nemfuti nakuchingola baisa bakapokola kwani kuti bakabwalala mwaishile mukutulwisha ukabo mwalile twalimye bene okumya bakateka mwali tulaya tamwaikatapo na ngumu abantu nomba kili kwati shisela kulachingilila amapepo okufunganya amapepo bise twalimike okupepa okubisha basatye bo mwake nobo mwaletuka lelo bachindama nomba echo ndelandapo ifi chitwa fyenu filelanga ifyawa mu mutima yenu ilo muletu ati Zambian Christian Nation na pa 18 mwalongana lelo mwasa chise cha musango 7 ruchero chero bakapokola mwumana ba mfumu tuleya kwesa Zambia ebu Christian tulelandapo kulanyantilila kulabepa mwe bombesheni fyefo mwalayile abantu bapeni umunga pali 50 kwacha bapeni fertilizer pali 250 fyo ibwele namalaiti elaya ifo mwalayile notukulaisa une echo mukwete obwafya mukwete mulesa mukulafulunganya amapepo uwakamirwisha ni Lesa bashikofu batwebera ati mwibalekefi abachinga enshila abiye mutusha twatonda ubufumu bwa kwa Lesa bwatufunda ekibote bwatufunda ekitemwiko bakateka aba mishunguluke bale mibepa twakula mipeperako na mwi chino chine chita cha minsa Lesa misanikile mwambi okumona obufumu bwa kwa mwambi okukula nabo bene abo mule momba nabo tatwakamirwishe tulibe na Zambia lero Lesa upela ubutungulushi nokubifunya ukamifunyapo tumwalwisha omuntu tumwaleta ama accident tumwaipaya nomba bushiku bumo mukafumapo nokulula mukalula pa chinso cha kwa Lesa lekeni ubufumu bwa kwa Lesa bukule ulubuto batupela lwakutwala efisabo enga lwakula n'abantu bakamona tapali abamikenye okukwata memorial nomba kyamishupa shani n'abantu mwali mwe nabali fuloko twali okukiroko mwali Lesa omwine ulesokolola tachakamyafu okulalwisha nakuba bena Zambia bonse tuli bena Zambia na Satani Katolika dali Anglican baba ba, ba politician aba shipepebo batwa kwa Anglican basongera filile church ifo ecclesia tuya mukupepa Lesa tuilalwishanya abantu tumika bamo bene Zambia yakwata abantu bamo bene abene bakatolika nokuvota bamwe bamivotere ebo mwambe okulachitikisha nabo bali abo mulerisha abansala bale supporter bale mibepa fi mukesa iruganisha it's too late read the signs of the time mubone file chitika kanshi lelo. Mwapunda bwangu amen. Nabwela kuli imwe na ine. Abo ni ntungulushi n'abaletuteka bafwile baleka filya balecita. Calileta umusebanya. Ilyo namwene nalo balentumina n'aba mu buteko moneni ifilecitika. Nalifukeme no kusalika. Nafika ku ng'anda nalefunda ku university mbwela ati father ificitika ifi. Nalimfwila kateka uluse. Nabala bene abalecita filya ifintu ifya mu mfimfi. Seni tucite ubufwayo bwa kwa Lesa. Kuli imwe na ine fwe bena Kristu, balya mwalapishana nabo ba muninenwe, kaleza kali ng'ambe kakang'amba, mwalikeshiba. Tamwakwata ubufumu bwa kwa Lesa. Mukumanina pa fililo, mwalilapishanya, muleshamika. Ah, ah. Nga mwalikwata ubufumu bwa kwa Lesa, bulakula mu bumi bwenu. Tamwaba abantu ba ciso, mwe bena takaso. Aine, tamwakalapishe ba muninenwe, tamwakasekele mu kucula kwa kwa muninenwe. Bonse ifyo cingawama kateka nga alebomba bwino ubunga kuti bwabwela na fiyo fyonse kuti fyabwela nga natwikatana. Ifi balelwishanya ba politician ndebebelapo abaleculamo balanda. Tukwete ubwafya imfula tupepeshe kano tulapile aini tukalime twaleni ama farming instruments na nomba uko twaba ifyo tayaisa ifyo tufwile ukulandapo tubombele panga pamo. President alikala bwino fyonse na mailo akafumako nomba aba balanda cikaba shani? So ifwe bene imwe na ine fwe betwa abena Kristu, bushe ubufumu bwa kwa Lesa buli shani mukati ka mitima yesu? Bushe bulekula nangu bwalitola? Nga bwalitola tuli nkuni. Nga bulekula baletungwila twalatwalisha twalaba nga balya ati ifyuni fyaisa fileubamo. Lekeni abantu bese uko tuli tufulileko tulenge abantu benge mwise mu bufumu bwa kwa nani? Bwa kwa Lesa. Tube icilangililo nabalanda ulupwa ne senge lyesu pakati kesu lifwile lyalanga icitemwiko icaba pakati ka kwa Lesa na bantu bakwe. Alatuculila, alitufwila, alitulanga, alisumine no mulopa. Na ifwe ukutemwa kwa cine twaba no kuculila. Mayo nalekula aleumfwa fye fine tubana kamukebele ah, ba dad nane mukandeteleko icili ule cimo akakulu kebele aine mukandele kuje kufinga fibili umwana ne mukwata amaule chaku kanshi ni basolona ninshi ubufumu bwa kwa Lesa tabulekula efyo ifi ifyupo filepwila ubufumu bwa kwa Lesa tabulekula nabutola Isheni tubombeshe, tube pa makufi. Cila muntu asuminishe Lesa asekwile. Baletile musambo uutwala, balautungwila no kutwalisha ukatwalisha. Yesu e mwangashi wine wine. Nomba ushitwala, bakakontola. So, nabwelela mu mayanda emo tulefuma, indupwa shesu shalaba ishakanshiwa nga cakweba ati bamayo, batata, na bana basuminishe Ubufumu bwa kwa Lesa ukula mu bumi bwabo. Ne cilecitika nangu ni mu Zambia, abaletuteka ifi balecita filelanga ifitwalo fya bufumu bwa mulwani fya mfimfi fya kulaya pa ng'anda epo shikofu ekala wamukomela tawaingile mu ng'anda yobe nakapokola wamulolesha balemoneka fye wabomfwila oluse munjele kula shimwe ne shiwi lya Mungu lwaini ushe mukanye ng'anda yandi oto wabikepo nangu ni wanungwe mwe bana ba mfumu tulakwata ama memorial Abaya mu kupepela muli ya Cathedral Anglican bantu bashakwata ama church 1 2 abakwata utuma church utuno Tunono. Imyaka yonse iyi nelyo bafwile abene basata tulakwata memorial. Mwanifwa nafwe bali kundwa twise kunani muli ka cathedral kenu. Awe. Tapali aba abakenye bakateka na bantu babo. Nomba kuyakanya shikofu na abakristiani cilesokolola imfimfi yaba mu mitima yabo. Elyo ukutinya eklesia, moneni, cili kwati ubuteko ubu e ntantiko bakwete fye. Balishile muno mu ndola Sunday yo, mu ndola ne mfuti na kucingola baisa, bakapokola kwani kuli bakabwalala. Mwaishile mukutulwisha, kukabo mwalile. Twalimyebe no kumya bakateka. Mwalitulaya, tamwaikatapo nangu umo. Abantu nomba cili kwati cisela, kulacingilila amapepo, ukufulunganya amapepo. Bushe twalimikenye ukupepa ukubisha basati ebo mwakene umo mwaletuka lelo bacindama. Nomba ico ndelandapo, ificitwa fyenu filelanga ifyaba mu mutima yenu. Ilyo muletwa ati Zambian Christian Nation na pa 18 mwalongana, lelo mwasacita ica musango 7 lucelo lucelo bakapokola. Mwe bana ba mfumu, tuleya kwisa Zambia. E buKristiani tulelandapo. Ukulanyantilila, ukulabepa. Mwe bombesheni fye ifyo mwalaile abantu. Bapeni umunga pali 50 kwacha. Bapeni fertilizer pali 250. Fyo ibwele. Na malaiti elaya ifyo mwalaile. Notukulaisa mune eco mukwete ubwafya mukwete. Muleisa mukulafulunganya amapepo. Uwakamilwisha ni Lesa. Bashikofu batwebele ati mwibaleke fye nga bacinga inshila, kabiyeni mu tushila twa tondo. Ubufumu bwa kwa Lesa bwatufunda icibote, bwatufunda icitemwiko. Bakateka abamishunguluke balemibepa, twakulamipepelako. Na muli cino cine cita ca minsa, Lesa amisanikile, mwambe ukumona ubufumu bwa kwa bwambe ukukula. Nabo bene abo mulebomba nabo tatwakamilwishe, tuli bena Zambia. Lelo Lesa eupela ubutungulushi no kumifunya ukamifunyapo. Kuti mwalwisha umuntu, kuti mwaleta ama accident, kuti mwaipaya. Nomba bushiku bumo mukafumapo no kulula mukalula pa cinso ca kwa Lesa. Lekeni ubufumu bwa kwa Lesa bukule. Ulubuto batupeela lwa kutwala ifisabo. Nga lwakula na bantu bakamona. Tapali abamikenye ukukwata memorial. Nomba camishupa shani? Na bantu mwalimwena balifula uko twali ukucila uko mwali. Lesa umwine ulesokolola. Tacakamyafwa ukulalwisha na kuba abena Zambia, bonse tuli bena Zambia, na Satani Katolika. Tali Anglican. Ba politician abashipepo ebo batwa ku Anglican. Basongela filile church. Ifwe ecclesia tuya mukupepa Lesa. Twilalwishanya. Abantu tumika bamo bene. Zambia yakwata abantu bamo bene. Abene bakatolika no kuvota bamwe bamivotele. Ebo mwambe okulachitikisha. Nabo bali abo mulelisha abansala bale supporta bale mibepa fye. Mukesa ilukanisha, it's too late. Read the signs of the time. Mumone filechitika. Kanshi lelo mapunda bwangu amen. Nabwela kuli imwe na ine. Abo ni ntungulushi n'abaletuteka bafwile baleka fye abalechita. Chalileta omusebanya ilyo namwene nalo balentumina n'abamuteka umune ni filechitika. Nalifukeme n'okusalika nafika ku ng'anda nalefunda ku university mbwera tifadde efikitika efi nali nfwira kateeka olusi nabala bene abalechita file fintu fyawo mu nfimfi sentu chita obufwayo bwa kwa Lesa kuli imwe na ine fwe bena Kristu bala mwalapishana nabo ba munine nwe ikaleza kali ng'ambe kakaming'amba balikeshiba tamwakwata ubufumu bwa kwa Lesa mukumanina pa fililo mwalilapishanya muleshamika nga mwalikwata ubufumu bwa kwa Lesa bulakula mu bumi bwenu tamwaba abantu bakiso mwebe na takaso aine tamwakalapishe ba munine nwe tamwakasekele mu kuchula kwa kwa munine nwe bonse ifo chinga wa makateka nga alebomba bwino bunga kuti bwabwela na fyo fyonse kuti fyabwela nga natwikatana ifi balelwishanya ba politician ndebebelapo abalechula mu balanda kwete obwafya imfula tupepeshe kano tulapile aini tukalime twale na ma farming instruments na nomba uko twaba ifuta yaisa ifyo tufile okulandapo tubombele panga pamo president alikala bwino fyonse na mailo akafumako nomba aba balanda tikabashani so ifo bene imwe na ine fwebe twabe na Kristo bushe ubufumu bwa kwa Lesa buli shani mukati ka mitima yesu bushe bulekula nangu bwalitola nga bwalitola tuli nkuni nga bulekula baletungwila twalatwalisha twalabanga bali ati ifyuni fyasafile ubamo lekeni abantu bese uko tuli tufulileko tulenge abantu wenge mwese mubufumu bwa kwa nani bwa kwa Lesa tube ikilangililo n'abalanda ulupwa nesenge lyesu pakati kesu lifwile lyalanga kitemwiko ekyaba pakati ka kwa Lesa n'abantu bako alatuchulila alitufila alitulanga alisumine n'omulo na ifwe okutemwa kwa chini twaba n'okuchulila. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.